Juulleriartornerani Kofoeds Skolemi atuisut suliassaarunneq ajorput. Atuagaq nipilersortartut silarsuaaneersoq, tassa una aasaq saqqummerpoq. Kangaatsiami atuartut juulleriartornerani takutitsipput. Nipilersoqatigiit nuannarineqarluartut The Påhængsmotors saqqummersitseqqammerput. Maanilu pulaartoraakka siulliit, tassa Ida Abelsen Hansen, Kofoeds Skolemi isumaginninnermi siunnersortaavutit. Juulleriartornerani suut ulapputigisarpisigit? Tassa juulleriartornerani assassornerit, qiperuinerit assigiinngitsut tamakku ingerlasarput. Ukiunaallu ingerlasaraluarput, kisianni suli ulapinnerulertarpugut juulleriartornerani tuniniaanissamut. Juullimi julemarkedernissatsinnut ulapputtarpugut ikioqatigiilluta atuisullu. Pissanganaq aamma tusagaqarfiginerulaassavagut taakkua. Arne Fisker, illit tassa nipilersortartunut tunngatillugu aasaq atuakkiaq saqqummerpoq. Qanoq ippa saqqummersitsilluni? Pissangaqqaarpunga saqqummermat atuakkani igalaarsuarni ussassaarutigigaat. Uppernarpallaanngilaq siullermik, kisianni tassa tusartalerpara ataasiakkaanit aamma assiginerfigitittarlunga. Uppernarsiartorpoq. Pissanganaq aamma tusagaqarfiginerussavarput. Unnummut illermik sammisassagut assigiinngitsorpassuupput. Qilanaartuutigalugulu aamma oqaatigisinnaavarput illeq naggaserlugu The Påhængsmotorsikkut appissammata. Isiginnaarluarisi. Siullermik tassa Kofoeds Skolemi atuisut pillugit Ida Abelsen Hansen apersortussaavakkit. Kofoeds Skolemi siullermik oqaluttuarilaarsinnaaviuk Kofoeds Skolemi atuisut kikkuunersut? Tassa Kofoeds Skolemi atuisut assigiinngiiaartiterput, ilai nammineq angerlarsimaffeqarput, ilai angerlarsimaffeqanngillat, taavalu aamma utoqqalinersiaqartoqarpoq aamma taakaniittartunik, taavalu aamma siusinaartut pensionisiallit taavalu suliffeqanngitsut aamma taakaniittarput. Aap. Qanoq ilillutik soorlu Kofoeds Skolemi atuisalersinnaappat? Tassa nammineerlutik orniguttarput. Ornigukkaangata immersuuttarpagut, atii kikkuunersut, sulerinersut, qanigisaat assigiinngitsut tamakkua allattortarpugut pappiaraatiginiassagatsigit kikkut nutaat isernersut. Aap. Taava qanoq sivisutigisumik soorlu atuisuusarpat? Soorlu Qallunaat Nunaanni innersuunneqartarpoq isumaginninnermi sulialinnginninngaanniit kommuniminngaanniit. Kisianni uagut nunatsinni Nuummi taamaanngilaq, nammineq inuit aggertarput. Imaluunniit soorlu nalunngerigaata ila peqatigalugit aggeqatigisarpaat, taamaasillutik taava orniguttalertarput. Juulleriartornerani ulapittarpaluppusi, suut ulapputigineqartarpat? Tassa soorlu nissiaraliortut, assigiinngitsunik nuersaasut, uummataasaliortut, juullimi pinnersaatit, ilaa qiperuisut. Taamaammat assigiinngitsunik suliaqarrattarpagut, assigiinngitsunik ikioqatigiiffeqartarluta. Taava aamma ukioq manna juullip tungaanut tassa sunaana aaqqissorsimagissi? Julemarked eqqaavat qanittukkut pisimasoq. Aap. Qanoq taanna ingerlava? Ukioq manna immikkuullareqqutigivaa corona nalaaniikkami isaasut ikinnerupput. Soorunami isaasoqarluaraluarpoq, kisianni siornarneq sanilliullugu ikinnerupput isaasut aammalu naataafoq. Taama kantinami, ataani nerisarfimmi tuniniaasoqartarpoq kaagit, bowlit, kaffit, tiit, taavalu aamma risalamangit, taavalu immikkut puussiaaqqat tuniniarneqarlutik kaageeqqallu angerlaanneqarsinnaasut. Taavalu kaffeersinnaallutik aamma kantinami. Aap. Arne, illit taamaattumik orniguttarpit soorlu juullimi niuffannermi soorlu Kofoeds Skolikkunni? Peqataaffiginikuunngilakka taanna oqaatigisariaqarpara, kisianni uagut nammineq nuliaralu iliuuseqarluta angerlarsimaffitsinni soorlu suliffeqarpunga soraaruma kingorna imaluunniit aasaanerani piareersarisiorneq nammineq suliassagut. Inussivimmi nuisitassat julemarkedimi atugassanik suliaqartarpugut. Aap. Aamma ilassinneqarluartarput. Aap. Kofoeds Skolemi taanna julemarkedertitsinersi uterfigeqqeriarutsigu. Taava tuniniaasarput atuisut isertitammita sumut atorneqartarpat? Tassa taakkua aningaasat isertitat atorneqartarput, soorlu aasaanerani umiatsiamik aalisariartarpugut, nuniagiartarpugut, taavalu aamma lejrskole periarfissaasarput, taamaammat aningaasat taakkununnga atorluartarpugut arlaleriarluta aalisariartitsisaratta. Aalisariartoqaraangat paarnaqalerpoq ilai paarnaliartut ilai aalisariartut. Nuannertartorujussuuvoq. Aap, qanoq atorluarneqartartigaat taakku? Tassa soqutigineqartuaannarpoq ingammik aalisariartitsiniaraangatta. Aasaq aamma lejrskoleqaratta sapalakunnera aamma soqutigineqarluartorujussuuvoq. Aap. Qanormi nuannertigaa. Atagu massakkut maani Nuummiittoq Frelsens Hæderi paasiniaaffigilaariartigu, tassa angerlarsimaffeqanngitsunut suliniuteqartut juullikkunni ammasarput sammisassaqartitsisarlutillu. Qaammat decembari tamatsinnut ulapaarfiusarpoq. Frelsens Hæderimi aamma tamanna maluginiartarpisiuk? Ja, altså, vi er jo både en kirke, og vi arbejder med hjemløse rigtig meget. Ilagiiullutalu angerlarsimaffeqanngitsunik annertuumik sullissisuuvugut. Suliassaqarfinni taakkunani marlunni decembarimi suliassarpassuaqartarpoq. Nalliuttorsuimmi tassaapput ilagiittut ukiorissap aallartinnera, Jiisusillu takkunnera, kiisalu qanilaarneq ataatsimoornerlu malunnartarlutik. Aamma tassa tamakku maanga illumut isertartut pisaqartittarpaat. Taamaattumik pisarnitsitut decembarip qaammataani ammasarpugut. Taava ammanitta nalaani ullut tamaasa juullisiutinik erinarsortarpugut. Aamma juullerpaluttunik qiortaasitsilluta aaqqissuussarpugut, aammalu qaqorteqqasut æbleskivillu sassaalliutigisarlugit. Aaqqissuussani taama ittuni qanilaassuseq ataatsimoornerlu qitiulluinnartarput. Tamanna pissutaagunarpoq angerlarsimaffeqanngitsut allallu illumik atuisut isersimaarnerat sivisunerusarmat, assersuutigalugu aasaanerani isersimaartarneranut sanilliullugu. Tassami aasami atuisut kaffisulaaginnariarlutik ingerlaqqittarput, maannali ukiuunerani sivisunerussuarmik isersimaartarlutik. Juullikkunni pilersaarutisi qanoq ippat? Jamen, faktisk traditionelt set har der jo været julefejringer for hjemløse rundt omkring i byen. Ileqquusut malissagutsigit angerlarsimaffeqanngitsut illoqarfimmi sumiiffinni assigiinngitsuni juullerpalaartinneqartarput. Uagullu naalagiaqatigiinneq kisiat ingerlannerusarlugu. Ukioq mannali paasisakka malillugit angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiat juullikkunni ammassaaq. Naalagiaqatigiinnermut atatillugu soqutiginnittunut ilaquttat ikinngutilluunniit peqatiguliit juullisiortussaanngitsunut nereqatigiissitsissaagut. Sapinngisarput tamaat pitsaasumik nereqatigiissitsiniarumaarpugut ualerlu taanna nalliuttorsiorpalaarfigalugu. Aaqqissuussani allani soorlu juullerpalaartumik qiortaasitsinermi naalagiaqatigiinnermiluunniit inuit 87-illu akornanniittut takkussinnaasarput. Aamma maani inissaq killeqarami coronalu eqqarsaatigalugu mianersortariaqarluta. Arlalinnik suleqateqartarpugut, nammineq piumassutsimik suliniartorpassuit ikiortigisarpagut. Iffiukkanik Brugsen tunissuteqartarpoq. Nerisassat ullup qeqqasiutissat Blue Waterip nerisarfianinngaanniit ullut tamangajaasa pissarsiarisarpagut. Kiisalu sinneqartoqarsimatillugu Royal Greenlandimiit pissarsisarluta. Assorsuaq nuannerpoq illoqarfimmi suliffeqarfiit sinneqartoorsimariarlutik eqqarsaatigisimariarluta tunissuteqartarmata. Aamma inuit ilaat atisanik oqortunik pajussinnaasarput, ilaallu kaffisinaartoorsimariarlutik pajussinnaasarput. Maanilu illumi kaffi qujamasuutigisaqaarput. Ja, tassa Iita, takuarput Frelsens Hæderimi oqaluttuartut qanoq ingerlariaaseqarnerlutik. Arlaatigut illit ilisarisaqarpit oqaasiinik? Suu, tassa aamma uagut suliffeqarfinni allaninngaanniit soorlu ilaanni nerisassanik tunisissinnaasarpugut, imaluunniit aamma atisat tunniussinnaasarpaat. Kisianni inuit nalinginnaasumik ilikkarnikuuaat massakkut soorlu atisanik aggiussisinnaallutik. Taamaammat iluaqutaasartorujussuupput taakku ukiuni kinnerani soorlu ukiut massakkut ukiorsiutinik pisariaqartitsipput. Taava ukiorsiutinik aggiussisoqaraangat iluaqutaasarpoq. Taava aasaanerani aamma aasarsiutit. Taava ukiut malillugu atisanik aggiussisoqartarnera iluartartorujussuuvoq. Qanoq pingaaruteqartigaa soorlu Frelsens Hæderikkutut ittunik angerlarsimaffeqanngitsunik suleqateqarnissaq? Tassa taakkuugami ilaanni uagutsinnut taakani suliffitsinniittartut taavalu aamma taakani Frelsens Hæderimiittartut taakkua suleqatiginissaat pingaaruteqartarpoq. Pissutigalugu taakku inuit isertorisartakkavut aamma taakkunngartarmata. Aap. Suut soorlu juulleriartornerani imaat pingaaruteqartarpa soorlu suleqatigiissutigissallugit? Imatut annertunerusumik juulleriartornerani imatut, qasimi, imatut avitseqatigiinnarnerpugut kisianni pisortaat uagullu pisortarisarput taakku attaveqatigiinnerusarput. Arlaatigut paasisaqarusukkaangamik attaveqatigiissinnaasarput, suliami aalajangersimasumik immaqa tunngasunik. Aap. Juulleriartornera ila piffissaq unaasarpoq misigissutsitigut attorteqqajaaneq. Taamatut ilissi aamma malugisarpisigit atuisusi angerlarsimaffeqanngitsut pingaartumik pisariaqartitsisarneri? Suu ilaatigut taanna ersittarpoq aamma. Tassami apeqqutaavoq inumminngaanniit inummut nammineq qanoq ilaatigut immaqa pigiinnartarpaat oqarnatillu ilaqartarput oqaasinnguisinnaasartut. Qanoq taava pingaartigaa ammasumi ikiorlugit oqaasinnguisarnissaa taanna eqqarsaatigalugu? Massakkut isumaginninnermi siunnersortit marlunngornikuuvugut, aamma taanna iluartorujussuuvoq marlunngornikuugatta. Taavalu immikkut oqaloqatigiinnissinnaasarpugut apeqqutaalluni piffissaq suna kina oqaloqateqarusunnersoq kimik. Ilaanni aamma soorlu amigaraangatta, ilaanni nalinginnaasumik soorlu igaffimmiissinnaasarpugut igalluta, imaluunniit qulaani assassortanik peqataalluta, imaluunniit timersoriarnerani aamma peqataalluta, bordtennisseriaqataalluta, imaluunniit nalukkiaqataalluta. Taamaammat suliaruikkivaratut taamatut atorfeqaraluarluta kisianni assigiinngitsorpassuit peqataaffigisarpagut. Aap. Tassa imaappoq qiimmassaqatigiinnissaq pingaaruteqarpaluttorujussuuvoq. Tassa ataatsimoorneq taanna, peqatigeerranneq taanna nuannertartorujussuuvoq peqatigalugu. Soorlu ullaat amerlanerpaat ilaanni erinarsoqatigiissinnaasarpugut. Tusarnaartitsinissamut aamma piareersarnikuugaluarpugut oqaluffimmi, kisianni taanna piviusunngunngitsoorpoq. Immaqa corona pillugu. Suu. Coronami arlaatigut ajoquteqarsimava ila taamatut ataatsimooqqusinnginneq killilersuineq peqqutaalluni? Suu, malunnaataavoq. Soorlu ippassaani arfininngormat tuniniaagatta malunnartoq isaasut ikinnerupput. Soorunami aamma maleruaqqusaq malippagut. Pinngitsoornatik allagartamik takutitaqassapput kapitissimanermut tunngasut imaluunniit coronannginnermut tunngasut. Taavalu assiaqutaqassallutik. Nalinginnaasumik ulluinnarni uagut inuit taakku ataatsimoortaratta assiaqutaqarneq ajorpugut. Taamaammat ullormi tassani immikkoorpoq assiaqutaqartariaqarluta. Taava maannakkut maannaminngaanniit suut neriuutigaasigit immaqaluunniit kissaatigaasigit Kogoskolimi atuisut eqqarsaatigalugit? Tassa apeqqutaavoq soorunami kikkunnukua saaffiginni, ilaanni nipilersortartut aamma ilaanni peqatigisarpagut. Erinarsornermi nipilersornermilu. Taavalu massakkut aamma tullinnguuppoq januar 22-ani Kulturnatimi saqqummersitsinissaq Katuami Kogoskolimi atuisut assigiinngitsunik assassullaqqissorujussuarmik qalipaallaqqillutik titartaallaqqillutik assigiinngitsunik pilersitsisinnaanera taanna. Taavalu aamma nipilersortartoqarluta taamaammat saqqummersitsinissamut qilanaarpugut. Aa, pissanganaq. Taamaalilluta juullimi piareersaat aamma tusarpagut. Maannalu sammisamut allamut saassaagut. Maannalu aasaq atuakkiorsimasoq tikipparput. Arne Fisker, illit atuakkiornissaq 2017-imi eqqarsaatigilersimavat. Aasarlu aggustip naanerani saqqummerpoq. Tassa aajuna. Maannamut qanoq soqutigineqartigiva? Tassa soqutigineqarnera tusaamaavara oqaasiinnartigut siullermik. Pisaaneqartarnera suli imatut annerusumik tusartanngilara, kisianni soqutigineqartoq maluginiarpara sianerfigineqartarlugulu taamannak nuannaarutiginnittunik, unnersiutiginnittunillu assut taamannak sammisassamik takusassaqalermata quppereersinnaasaminik, sunaaffa taamatut inuusoqarsimavoq taamani ila soorlu massakkut ukiut taassuani ukiut 41 qaangiussimalerput. Tassa taamani aallarniutikka immiussinermi piumaffigineqarnera naapertorlugu qanigilluinnakkami ilisarisimasama Nuka Absalonsen saaffigimmanga Karl Sivertsen eqqartartoq ulumi nipilersortartutut pingaarutilittullu aamma inissisimanikuusoq sumimmi guitarertutut. Taanna Dimmu Borniliorniartoq immiussiniarluni teknikkermik soqutiginnittumik, immiusserusuttumik inuutissarsiortut aperimaa, akueraara aap, tassa taanna 80-imi januaarip qaammatigiga sinnattoraangama takusarpagit, demo båndiliarigaa suliaraarput. Taava ukioq affaa qaangiutiinnartoq aasakkut Sweet Silence Studio angalammat maani Nuummiillunilu Eskimo Slotimi immiunneqarluni taannalu demo båndiliat tusarnaarneqartarluni qanoq immiussaq aamma susoqarpa, taava tassa uteqattaarineq ingerlalluni tassa immiussat iluatsilluarnikuugaat. Tassa assigiinngitsunik aamma immiussisarnikuuvutit. Iluliarmiuuvutit kisianni maani Nuummi 70-ikkunni nipilersorneq illit aallutilerpat. Taava assersuutigalugu aamma Simik 82-imi aamma immiussimavat. Qanga immiussisalerpit tassami aallaqqaaterpiaa oqaluttuarissagukku? Tassa aallaqqaaterpiaa aallartissagukku 78-imi. Ilinniartillunga aallartippunga Sisimiuni. Taavani ikinngutigiilluakkama ilagivaat aatsaannguaq oqaatigereera Nuka Absalonsen. Taakku killigalugit soqutigisaqatigiinnerput naapertorlugu. Immiussisarneq båndikkut, båndi qallariassorlugit taamanna ila soqutigisagut ikikkiartuaaramik. Taava tassa aallarniutigaara taamani sinnattoraangama takusarpagit. Taava tamatuma kingorna tassa suli pisinnaavunga aap, taava tassa Simikkut saaffigaakka nipilersortartut katersortarfimmi takulluartaariarakkit tusarnaariartarakkit. Taava taakkua aamma aallarniutitut aappaattut piviusumik saqqummiinissaat kassettimik sulissutigaakka. Qilaa musik aamma ikiortigalugu saqqummiissuseq siammaassisusaq. Taamaalilluni ikipput. Inuusuttuaraallutillu taanna nipilersortalerputit. Suu, tassa aallarniutigivippara uanga nammineq 12 ukioqarlunga guitaritaqqaarpunga. Taavalu 13 ukioqarlunga 73-imi Usul Jakobsen qulaani scenemi qaqeqqaarpunga nipilersoqateqarlunga marlunnik. Tassa taanna puiorneq ajorpara aamma saikulaarneqaaq qaqeqqaarluni. Qanorlimi. Tassa nipilersortartorpassuit naapittarsimanerit nuannersortaqarsimassaqaaq, qanoq eqqaamasaqarfigaagit? Tassa nipilersortartut nammineq anersaavat nikerartuupput, qummut, ammut, sanimut, illuatungaanullu ila oqaluttuaat tusarnaartaqaakka. Aamma uani atuakkima allassimasanni iluaqutigeqaakka, oqaluttuarisarsimasaat eqqaamasaqigakkit. Taamalu aamma puigorneqarsinnaannginnamik qanoq inuunerat ila. Massakkut qanoq inuunerat ingerlaqqippa ila. Taakku naammassereernikuugakkit ila. Kisianni tassa oqaasii eqqaamasaqaakka. Taava uani atuakkami taakkua atuarneqarsinnaappat, nipilersortartut taakkua? Suu, tassa atuarneqarsinnaapput susimaneri, ila, qanoq aallartittut, oqaluttuartilaartarakkit. Annerusumik nipilersortartut Ilulissaninngaanneersut Siku samminikuuakka oqaluttuartinnerullugit. Nipilersoqatigiit ataasiakkaarlugit, gruppikkaartumik ila taamanna oqaluttuartinniarukkit atuagaq issusoorsuanngortussaagami. Taanna pinaveersaassagukkit, naalisaanerit nipilersortartup anersaava sapinngisamik tamaat tikinniarlugu oqaluttuaraakka. Asserpassuit saqqaani ukua nuisapput. Taava suleqaterpassuaqarpit? Tassa uanga nammineq assit taakkua assilisaraakka. Immiussinerisa nalaani nammineq assilisaralugit, soorunami oqaloqatigeriarlugit assilisarsinnaanerlunga. Tassa taamanikkut eqqarsaatiginngilara atuakkama tunngasinnaassasoq ila. Kisianni tassa nuannarigakkit pisimasut tunngavillit, piorsarsimasutsimut attuumassusillit assut nuannarisarakkit ila. Taamanikkulli tassa pigilerpakka. Taava tassa kinguneraat 2017-imi qupperarluinnaasiit suliassaavugut, ila soorlulu sooq qamanngilaq, toorneqartunga uummaarsuara suliariliakka. Taava tassa taanna killigalugit saaffiginippunga Infotsign, Lars Ezekiassen oqaloqatigalugu. Uterfigeqqissavatsigit, allamik oqaloqateqalaassagatta tassa Arne Fischerimik qangaanerusoq suleqateqarsimasoq Qeqertarsuatsiaaniittoq toqqaannartumik maanna attaveqarfigaarput. Mannarsinguaq Noahsen, aluu. Tusaavinga? Aappi. Nissiaq qinngasaarisarami decembarimi qinngasaarileralugaqaat. Atualuit. Qanga illit nipilersorneq aallutilerpiuk? Tassa siullermik 1972-imi timersorpaartutut kollegiamiikkallarninni nipilersorneq appakaaffigisimavara, taava tamatuma kingorna isertukulullunga guitari tigillattaarlugu aamma erinannguani taallanillu taanna pissarsiffigisimavara. Taamanikkut taalliavit erinniavillu ilaat nuannarineqarluartoq ukiaq suliarivat. Qanga taanna taalliaraajuk? Tassa Nuummiingaatsiareernerma kingorna 77-imi Qeqertarsuatsiaani illikaqqikkama tassani ukiakkut tassami ateqaataa taanna ukiaq sanasimavara uani Nuunnguami Avannarlermi taasartakkatsinni. Nipilersornermut aallussileruttoravit nuuliarputit, Arne qanga ilisarisimalerpiuk? Tassa immiussinissarput sioqqutilaarlugu 1984 aallartisimalersoq. Hans Noahseniminngaanniit pilerisarneqariarama taavalu aamma taanna Arne Fisker Aartuaq taassuma kaammattuineratigut piumanngikkaluarama aallaqqaammut pinngitsaalisutut illinga taamaalillunga imaallaat tammiuitsissarsitippaannga. Immiussinersi taava qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa nuannersorujussuuvoq, ilaatigut aamma quialertertaanik ilasilaarsinnaavunga taamanikkut kammassuarigaluara assiliinissaminnik aamma soqutigisalik aqagumut immiussinissarput naammassilersorlu. Aperaanga assiliiartorsinnaannginnerluni akiveraara Arne Fisker ilisimateqqaanngikkaluarlugu. Taava immiussiffissatsinnut apuukkatta Arne Fisker erseqqissaaffigaa Sermitsiaminngaanniit assiliisartunik takkuttoqalersoq. Tassa salliliilaarlunga. Eqqaamasarpara taanna isertorlu Arne Fisker qerattavilluni qerattarami. Taanna Sermitsiaminngaanneersoq pissangatigalugu. Taamaasilluni tassani ulloq qassissaani pinerpoq Sermitsiaq saqqummereersoq. Eqqaamaniarpara aperisoq: Naammi taakku Sermitsiaq assilisai? Tassa taamaasilluni nassuerpigaara salloqittariaqarsimallugu. Taamanikkut atortorissaarut allaanerulluinnarmata qanoq immiussigassaq ippa? Tassa ineerannguamut immiussiffeqarpugut, taamanikkut eqqaamaniakkanni otte sportsimik immiussivugut. Uani Blok B-korsuup sanianiittoq bibliotekki immiussiffigaarput, tassa Blok B-kup ukaliusallu akornanni napanikoq arlallit eqqaamaniarunarpaat, tassani taanna immiussineq ingerlassimavoq. Massakkullu tassa ukiorpassuit qaangiutereersullu atuakkiortoqarpoq, qanoq taanna isumaqarfigaajuk? Tassa tassani oqaatigiinnarsinnaavara imatut nersualaarinninnianngikkaluarlunga, Arne Fisker eqqaamallaqqissorujussuarpasippoq taamatut atuakkiamini taama ersaritsigisumik saqqummiisinnaammat, tassiinakkullu aamma pilluaqquara. Ullutsinni nipilersortartut qangaanerusoq nipilersortartunut ilisimasaqalernissaat iluaqutaassasoraajuk taanna atuagaq? Tassa soorunami kingumut Qiviarnermik ilaqassooq aammalu qularnanngitsumik kaammattuutitut taamatut saqqummerneq kinguneqanngitsoornavianngilaq. Ja, Mannarsinnguaq, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ajunnginniarinalu. Qujanaq ilissilu, juullisiorluassamaarisilu. Qujanaq ilissilu. Ja, Arne. Mannarsinnguup oqaasiinut qanoq oqarusuppit? Suu, kingumut utersaarneqaaq taamani immiussiviup iluani nuannisaqatigiittaratta. Eqqaamasassat amerlaraluaqaat, kisianni tassa Mannarsinnguup oqaatigereerpaa nuannersuutinilu aammalu qanoq immiussiviup iluani katersuuttarnerput. Taamanikkut atortussat eqqarsaatigalugit qanoq sivisutigisumik immiussikkajuttarpisi? Tassa Killiliiniartarpunga ataqqippassuk, uanga aamma ataqqissavakka. Aamma sungiusarluartarsimanera taanna qujaminartaqaaq assut, pikkorittarput. Aamma utikajaranertut suleriaasertik takutinneq ajorpaat. Suleriallaqqissutertik takutilluinnartarpaat. Taamaammat piffissaq eqqorniagassarput oqaatigereerlugu ukunani ulluni immiussinissarput naatsorsuutigaarput. Allanit aamma suliassaqarami ilissi pereerussi soorlu. Taava tassa uniorneq ajorpaat aamma sulilluartaqaat, piuminartaqaat, piuminartaqaagut. Tassa aatsaannguaq assi takuarput blokpersuaqarallarmat maani Nuummi. Taassuma Ukaliusallu Atuarfiup akornanni tassa immiussisarfiginikuusarsi. Qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa taanna innaallassimaartunik kiassaateqarami kiappallaaranilu. Taava tassa tippersuarni natersuakorsuarnillu iigartariit qallersornikuuakka aamma soorunalimi ila nipip illersornissaa immiussiviup iluani taanna sungiusimalereerlugu aaqqissuunnissaa taamatut kiassaqutiginiarlugillu iluaqutaaqaat. Atuagaq kikkunniit taava iluaqutigineqarsinnaava? Tassa atuagaq eqqarsaatigaara saaffiginnittuusoq nunat avannaamioqatigiit eqqarsaatigaakka. Canada, Alaska, uagut nunarput minnerunngitsumik. Island, Savalimmiut, nunat avannaamioqatigiit Skandinavia iluaniittut. Taakkua Ilorlikkut assorsuaq pisuujupput, manna eqqarsaatigaara atuagaq una saqqummerpoq ila Ilorlikkut pigineqalerpoq. Kisianni qallikkulli pisuujoqaagut, manna pillugu nunatsinni pilersortartut amerlaqaat. CD-llu siullermik nuussuiliortut CD-t kassettillu tamakkua ila kalaallit pikkoreqaat anersaamikkut nipilersornerup assut imaqarfigaat. Taava tassuuna ila nipilersuutinik peqarput, aap, massakkut allaat digitali pigivaat. Imatut oqaatigalugu naatsumik tassa qalliinnakkut alliartorneq ila pigisanik. Una Ilorlikkut amigaatigaarput tassa atuakkamik peqarnissaq ila. Soorlu una atuagaq saqqummertoq asserpassuarnik aap imaqarpoq. Aamma samminerusimasakka sikukkut Ilulissaninngaanneersut oqaluttuartinnikuuakka qanga aallartippisi soorlu 1963-imi taakku aallartittut ila. Taavalu allat ila ilanngulliullutik naatsuliaralugit sukumiisumik paasissaaqqat ila kittuartitartutullusooq taamatut paasiniassagaanni quppiinnariavat atuagaq tassa taanna Ilorlikkut pigisaqarneq tornerinnaavorluunniit taava oqaatigalugu. Naggataatungaatsigut apererusunnarput taava qanoq neriuuteqarpit? Neriuuteqarpunga una atuagaq atuarneqarlunili ingerlanneqarli ila. Aamma paasissat tassaniipput naatsukkuutaat. Soorlu aatsaannguaq unnummut nipilersortussat taakku ilaat atia taallaatsiarpara ila. Paasinavinngilaarnikuugakku aamma. Soorunami ila ilanngulliullami ila. Akisutsit aamma tassaneereerput. Atuartussamut pissanganarput. Aamma kinguaaqarput. Kinguaavissaq aamma iterfigisussaavaa, taava taamaappoq taamani. Soorlu ila. Ja. Tamakkoqarpoq, tamakku eqqarsaatit kaavittussaapput. Tassa tammatsaaliooqataallutit taamatut aamma atuakkamik saqqummersitsivutit. Tassa taamaalluinnarpoq. Atuakkiortoq Arne Fisker aamma Kofoeds Skolemeersoq Ida Abelsen Hansen, qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Toqqorsivimmeersumik maanna takusaqartussanngorpugut, tassa Illeq aallartimmat oqaatigaarput nipilersoqatigiit The Påhængsmotorsikkut aallakaatitap naanerani appinniartut. Taakkualu 2013-imi appisimaarnerannit tigulaarissaagut. Appitassaat unnummut oqaloqatigisatta Qeqertarsuatsiaaneersup Mannarsinnguaq Noahsenip taalliaralugu erinniaraa, taannalu taaguuteqarpoq Ukiaq. Ikippa? Mikrofonera qamingasimagami. Tassa nissiaqqat unnumman qinngasaariinnaavikkami. Tassa kingumut takusaqaqqammerpugut, maanna pulaartukka nutaat iserput, tassa The Borhings Motorsikkut saqqummersitseqqammerpusi, pilluaritsi. Qujanaq. Tamassi maaniissinnaannginnassi immaqa ilasi isiginnaarput. CD saqqummeqqammerpoq, qanoq tiguneqarpa? Tusatsiakkat malillugu tiguneqarluartoq, ilatta paasisimallugu kalerrikkaangat ungasinngitsumi. Nuummigooq tunisaanera pitsaaqaaq. Taamatut paasitinneqarsimalluni. Qanoq ippa taama tusarlugu? Tulluusimaarnaqaaq, soorlumi aamma tusatsiaripput sinerissami iluamik angussimanngitsoq silarlunnera aamma peqqutaalluni ilaatigut. Immaqa tunisaanera aallarlualaarumaarpoq. Aap. CD-liassinnut taallat qassiuppat? 12. Kikkut? Tassami 11 ataaseq taallaqanngitsoq. Aap. Qanoq sivisutigisumik suliaraasiuk taanna nuuteeraq? Sivisulaarpoq, aallarteruttorluta aamma corona pilerami. Taava siorna qanormaa 19-imi decembarimi studiami iseqqaarpugut. Taava ingerlarusaarluta corona pititsilermat taava aamma immiussisorput allamik suliaqaleriataariarami taamatut ingerlarusaariarluta taava qangama naammassiva upernariartornerani. Tassa aasarlualaareersoq. Immiunneq. Kingulliit suliarivagut. Insitas. Mixigassat mixerlugit. Nipilersoqatigiippassuuvusi anguterpassuit soorlu assimi takusinnaasat. Kisianni arnartaqarpusi ataatsimik. Qanoq immissinnut nassaarivisi? Taanna oqaluussugassartaa immaqa imaanneruvoq guitaraqatigiittartut taamatut naapitalernerani isumaqarsimavugut immaqa arnamik aamma ilaqarutta iluaqutaasinnaasoq erinarsortussat ilaatigut amerlannginnami guitarertartut akunnitsinni. Erinaginnerpaajunnginnatta tamatta. The Borhings Motors ateq qanoruna isilluni pinngorsimasoq? Hans Noahsen taanna ateq ikkussarivaa, aamma utaqqiisaaginnaagallaraaluarpoq. Atertaarnissap tungaanut ateqartariaqaraat arlaannik nipilersuleraangatta taava utaqqiisaaginnarnikuugaluarpoq taava kisianni ikkutivissortuarnikuugami. Aap. Tusarnaartitsinissamik qanoq pilersaaruteqarpisi? tusarnaartitsinissamut imatut pilersaaruteqanngilagut, immiussinitsinni aallartinnitsinni eqqaanikuuarput saqqummerutta tassa naammagiinnarlugu qanoq inerneqaraluarpat, tassa soorunami tigussuseq tigussavaat. Saqqummiugut naamik imatut tusarnaartitsinissamut pilersaaruteqanngilagut naamik eqqarsaatiginikuunngilarpulluunniit. Ilissi aamma taama Immaqa Royal Albert Hall asuki. Tassami aamma amerlaqigatta aamma soorlu taamatut angalaassagutta aningaasarpassuarnik naleqartussaagami. Tamakku aamma eqqarsaataapput. Arlaannik nipilersorissagutta imaassinnaavoq aamma tamakkinngitsoortagut. Sungiusartarnissinni nuannersunik nalaataqartarsimassaasi? Tassa nuannersoqartuaannarpoq. Suut eqqaasinnaavisigut soorlu? Uanga illarumatuujugama nuannarisarakku. Arlaannik illarnertussannguanik ujarlertarlugu. Assut ilakka. Arlaannik pisoqalaartuaannartarama aamma. Malersukujoorlugit. Sungiusarnitsinni illartaqaagut. Soorunami aamma ilaatigut ilumoorsoortarpugut. Aamma amerlasoorsuusaratta isummagut ilaatigut naapikkuminaattarpoq aamma. So. Tassa nalinginnaasumik sapaatip akunnerani taasartut sungiusartaratta. Taava arlaannik nipilersoqqusaasimangaangatta ilaanni akulikillilaartarpugut. Tassa nipilersoqqusaasimangaangatta ilumoorsaarnerulluta siunertaqarnerulluta illakuluppallaarnata immaqa sungiusarsinnaasarpugut. Aap. Nalunngilara nipilersoqatigiit ilaat nipilersortartuunatik immaqa aatsaat iseriartuaarnikuusut. Qanoq taanna oqaluttuassartaqarpa? Tassa uanga taamaattuuvunga. Uku nipilersortartoqaapput qangali taava asuluaat guitari pajorruusattarlunga ilannguppunga. Soqutigilerlugu taava ineriartorusaarput. Una nuannaarnissaq anginerusumik siunertaralugu aallartikkatta pivoq. Tassami ingerlanneqarpoq ilaa. Aatsaannguaq kingusinnerusukkut ilarput oqartoq siunertaqarnerusumik immaqa ingerlalerussi taavalu immiussinissaq immaqa aamma siunniullugu. Taamaalilluta tassa aalajangernikuuvugut immiussinissamut siunertaqalissalluta. Guitarerpassuit atorpasi, tassami, guitari qanoq nassaariniarpisigit iluarinerusasi? Uanga namminerpiaq uani eqqarsaatigiguma, Upernavimminngaanneerama. Taava Upernavimminngaanniit aallalerama suna tamaat nipilersuutik tamaasa taamaatinnikuuakka eqqarsarlunga, nipilersoqqinnaviannginnama tassa suna tamaat tunillugu peerunnikuuakka. Taava aallarteqqinnialeratta ilatta oqarfigigamikka, Boeing Motorsen guitarertarput peqataalaarniarit, misilisinnaavoq. Tassanngaanniit aallarteqqittariaqarlunga nipilersuutit pisaartorlugu. Guitarit pitsaasut atorniartarpagut isumaqatigiinnikuullutalu. Soormi taava? Nipai pitsaasut angorusullutigit nipigittarnermik qisuit pitsaalaartut atorlugit guitarit. Soorlu eqqarsaatigalugu atortakkagut Martinit pitsaasaqigami qisuit aalajangersuasit atortaramikkit taava tamarmik assammik sanaajallutik guitarit. Eqqaamaniarpara uanga guitara bestileqqaarakku qaammatit pingasut sisamat utaqqinikuullunga sanaqqaaramikku Amerikami erinitsaallugu. Ilissimi? Tassa taamaappoq guitari isumalerujussuugami aamma tiguaaniarnermi iluaqutaagami guitari nipigissoq. Soorunami immaqa Martiniinnaat atunngikkaluarlugu allanut aamma atuisoqarsinnaasarpoq. Kisianni tassa amerlanerpaat guitaraqatigiittartuni Martin atorneqarpoq maannakkut. Soorunami saniatigut aamma bassinillu elektrisk guitarinillu aamma atuisarpugut. Taallat erinnat uani nuuteeqqami saqqummersitat. Nammineq sanaarivisigit? Immaqaluunniit ilassi. Uanga tassa arfinillit sanaarivakka. Taava aqqa aamma sanaaqarpoq. Ilagisarnikuusatsinnik qangaanerusoq aamma immiussaqarpugut. Akuerisaalluta immikkut. Tassa immaqa marluk. tassani Nuussueqqami ilaapput uagut nammineq piasanaaginngisagut kisianni immikkut akuerineqarluta immiussinnaasagut. Oqarputit illit arfinillit taalliaralugit. Aamma erinniarivigit? Ja. Qanga taava erinniortalerpit meeraallutilli? Taalliorneq taanna meeraallunga ingerlattarnikuuara. Kisianni tassa qangali taalliarpassuakka soorlu tigummiunnaarnikuuakka paarilluarnikuunnginnakkit. Taava kisianni ingerlaterusaaginnarnikuullugu taava aatsaat nipilersoq tassa guitarertartut ilaalereerlunga ukununnga erinniorniakujuttalerpunga. Tassa imatut sanaama imatut nipilik taava immaqa ukununnga tusartikkukku taava taakkua suliareqqissaartarpaat tusarnersalaarlugu. Aa. Qanoq tusarniittarami? Naamik, erinaataa Jespap qanoq suliariuminartuugamik, tusarnersuliaralugit nuannersukasiugamik. Taamaammat imatut uanga oqarsinnaanngilanga tusarniitsuliortartoq imaluunniit tusarniitsunik sanasartoq nuannertaqaat suliariuminartugassaanukua. Tassami taava amerlatigigatta ila taava tamanut atugassanngortissinnaasariaqaramik. Taamaalilluni immaqa tulluarsartarput. Assigiinngitsut. Sunut taava tunnganeruppa ukua saqqummersitasi? Uanga sanaakka asanninnersaarutaapput nunamut ungaginnginnermut kammalaatinut tunngasuullutik. Allaat toqukalluarsinnaasarpaat tusaasut malillugit, tusaasagut malillugit. Uanga sanaarisara qanganisalaajugami ilinniarnermut taanna tunngasunut taallaqarpoq. Aa. Siunissami qanoq takorluugaqarpisi? Immiutinngitsuugaqarpugut normunut arlalialunnik. Tassami gruppitsinni peqataasut assigiinngitsut sanaavi. Taava soorunami aamma taakku taamaalillutik suliariumaarpagut. Aap. Aallakaatitap naanerani appittussanngorassi. Tassa piareersarnissinni avannarpartilaassaagut, tassa aallakaatitassiami takulaassagatta. Piareersarniassagassi. Juulli qanilliartortillugu sammisassaqartitsinerit akulikillisarput Kangaatsiami Atuarfiani atuartut namminneq isumassarsiaminniik innuttaasunut isiginnaartitsipput. Una isiginnaagassiaq Kangaatsiami atuartut namminneq isumassarsiartik atorlugu innuttaasunut isiginnaartitsissutigivaat. Ilaqutariit pissaanillit. Maanusinni pivatsikkut ajaavunga tassani. Pissaanillit tassami. Juulimaanut tassa ikiuuttut. Isiginnaagassiaq atuartunit ulluni marlunni piareersarfigineqarpoq suliarineqarlunilu. Uagut ilinniartitsisut sinaakkusiinnarparput inuttaqassooq, inuttat pingaarneq, ajornartorsiut, ikiorti. Sinaakkutit saqqummiuteriarlugit gruppikkaarlutik oqaluttualiorput, taava oqaluttualioreeramik saqqummiipput, saqqummeereeramillu ataatsimoorlutik ataqatigiissillugit pilersaarusiorput oqaluttuasuussanersoq isiginnaagassiaq qanoq imaqassanersoq. Isiginnaartitsinermi niisimaatut inuttaavoq Ujuavaraq Motzfeldt niisimaarmita suleriva. Juullernissaanut pikisoq. Taava imaattoq kaaka tammartoq. Taava aliasulluni ikioqqusoq. Piffissap sivikitsup iluani suliassaammat atuartunit isiginnaagassiaq taanna toqqarneqarsimavoq. Taava oqaluttuaq niisimaaq, qujagisaa kaaka tammartoq taanna nuannerunartikkaa taavalu tulugaq akeraassasoq, ikiortillu inuinnaat piginnaanillit taakku nuannerunartippasikkaat tissinartunik akoorlugu. Ukioq 2019-imi siullermeerlutik isiginnaartitsipput. Tamanna ilinniartitsisuniit aalajangerneqarsimavoq. Juulip pasaariinnartarnikuuvugut taava aaqqiinikuuvugut ilinniartitsisoqatigiilluta, lokalvalgimi toqqagassat, drama aamma ilaammat taanna ilanngukkusunnikuuarput. Taava 19-imili ukioq manna ilanngullugu isiginnaartitsisarput. Isiginnaagassiami inuttaq pingaarnertut inuttaavoq Nuka Siegstad Johansen. Kussuusassua, angakkuusassua sungaaneq. Atuartut sassarsinnaanerannut aamma saqqummersinnaanerannut isiginnaartitsinermik sammisaqartarneq ikkunneqarneranut peqqutit ilagivaat. Silarsuaq taanna ilisaritillugu draamaqarpoq aamma, isiginnaartitsineqarpoq aamma. Soqutiginnittut toqqartarpaat taava. Laura isiginnaartitsinissamut peqquteqarluni peqataasussaanngikkaluarpoq. Kingusinnerusukkulli sungiusartunut ilanngunnikuulluni. Oqaluttualiornerani peqataanngilanga, kisianni sungiusaqataanikuuvunga. Taava nammineq qanoq iliussanerlunga allanik tassami. Qanoq iliussanerlunga nammineq tassami pilersuusannikuuakka. Isiginnaartitseqataasut naammassigamik qanormita misigisimappat? Ajunngilaq. Nuannaaqaanga pilluusimaarnartarpoq. Ukiuni, ukiut tulleriit taakku pingasut isiginnaartitseqataasuaannarnikuugama taava qanormaa. Tassami sungiusimareerakku taava soorlu nuannertuaannarpoq naammassigaanni amikkitsinartuaannarpoq. Taava qanormaa. Isiginnaartitseqqinnissannut tulliani erinisuttorujuuvunga aamma. Kangaatsiap Atuarfiani atuartut isiginnaartitsimmata innuttaasut nuannisartut maluginiarneqarpoq. Nuannarinneqaat pikkoriginnillutillu taavalu illarpalaannguartarput. Isiginnaartitsinissaminnut ullut marluinnaat piareersarfittut atoraluaraat atuarfimmi ilinniartitsisup takutitsilluartutut pikkorissutullu nalilersinnaavai. Immaqa iluaqutigevaat oqaluttuartaat nammineerlutik pilersitaringamikku taava improvisererpalaartumik oqaasissat namminneq takkussuupput namminneq misileraallutik, namminneq aaqqissuullugu taannartaa pikkorissuarput. Ja, maanna Qasigiannguanut toqqaannartumik attaveqarpugut, katersortarfiup pisortaa Claus Lundblad. Aluu. Aluu. Qasigiannguani corona pititsimmat qanoq ippisi? Tassa ajunngilaq, inuit eqqissisimapput aamma. Qasigiannguani pingaartissimavarput timitarnimi coronap ataatsimoortitsinaveersaarnermik siunnerfeqarluta timitarnilu aalajangersimavugut katerinnat ataatsimoortarmata aaqqissuussiniarluta taava juulleriartornerani tusarnaartitsinerit live assigiinngitsut katersortarfik inoqartinnagu ingerlattajaarlugit aallartippugut, unnummannalu siulliuvoq pivoq. Aap, unnummut taava susoqarpa? Unnummut Randikkut Kristiallu juullerpalaartuni meerarsiutaanerusunik tusarnaartitsipput. Qanoq taava takusinnaavisiuk qanoq malinnaasoqartiginersoq Qasigiarmiuniit? Maannakkumut 1 time qaangiuttoq 500 sinnerlugit tusarnaareersimavaat. Kakkaak. Taava tullinnguuttut ullukinnermi asukikkut aamma nipilersussapput juullerpalaartumik. Taavalu taassuma kingorna aamma immiussanik erinarsoqatigiinnik kiisalu aamma attagiarpalaamik tusarnaartitsinerit ingerlatsissuagut. Tassani pingaartillugu timitarnimmi aaqqissuussat ataatsimoornata kateritta taamatut. Taanna qulequtsi. Qasigiarmiut nuannarisimassaqaat taamatut malinnaatinneqarnertik, kisianni appisimaartusi qanoq igivaat tusarnaartoqarnatik appisimaarnertik? Aallaqqaammut pissagapput tusarnaartoqarnatik taamatut toqqaannartumik aallakaatitaminnut ingerlatsigamik. Kisianni torrallataanasoraarua isumaga. Aamma maluginiarnarpoq scene kusanartorujussuusoq, qanoq piareersartigaasigit ulapputigalugit? Tassa ippassaani KNR-ikkut isiginnaakkanik isumassarseriataarama timersortarfiit scenit aqqussinnarlugit taavalu qullilerfittaagut ikkussuuteriarlugit, eqqarsaatersuutit killeqanngimmata nammineq fantasiimut atorlugit sceniliorsimavugut. Juullip tungaanut aamma qanoq aaqqissuivisi? Tassa una pereerpoq unnummanna tusarnaartitsineq taava tullissaa asukikkut. Taavalu juullerujummik aamma erinarsoqatigiinni Kommune Qeqertalimmi timitarnimi Timip tarnip aaqqissuussaanik saqqummersitsissuugut. Taamatut aamma ukiup naanerani ukiutoqqami. Qanoq taava aaqqissuussivisi? Nipilersortartunik attaveqarpugut, taavalu aamma suleqatiga erinarsornermut soqutigisaqarluinnartuugamik, ilassarsiorsimavoq erinarsoqatigiiaqqanillu massakkut sungiusarlutik ingerlapput. Taanna torrallataanerput. Livertussaassagassi sinerissamiittut Qasigiannguarmiuunngikkaluartut. Qanoq malinnaasinnaappat, sukkut malinnaasinnaappat? Katsertarfiup Facebookiatigut malinnaasinnaapput, taannalu ilaasortanngorfigigunigooq toqqaannartumik aallakaatitsisiarnerit malinnaaffigisinnaavat. Yes, Claus Lundblad, qujanaq unnuk manna toqqaannartumik peqataasinnaagavit, Qasigiarmiut ajunnginnerpaamik maanngaanniit kissaappagut, qujanarlu. Qujanaq. Ja, marlunngornermi Illeq naanialissavarput, unnummut pulaartugut Arne Fisker, Ida Abelsen Hansen, sinerissamiillu peqataasut qujanaq peqataasinnaagassi. Sisamanngorpat unnukkut 20.00 takuss. The Pouring Smootersikkut appilerpaat Kammanga takanna. Sialuittorartuut kinnakkullu kuuttut takusakka. Tassaanerpat qullilinnitit arajutsisakka. Kinnat saamangaartoq aliasuuteqarpasinngivissoq. Takusartagarput taamani toqqortaqanngilaq. Iterpunga seqineq nuisoq. Tusarlugulu qimaguttutit. Kammanga. Taamanikkut ullut tamavittami pigisaraavut. Nuannaangaartarfigisavut puiunngilakka. Sialuimmi torartuut kinnatsigut kuuttut ersarillutik. Tassaanerpat qullilinnivut takutikkusuttavut. Eqqaajuartarakkit maannamut sivitsorersoq qimagunneri. Kammanga. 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 Kammanga.